Djentis, situason é kritiku, Kabu Verdi, prinsipiu di golpi di stadu na Kabu Verdi. Konstituison kabuverdiana e un stadu di direitu dimokratiku i autonomu na Kabu Verdi sta en kauza. I tanben vida di Francisco Carvalho sta en kauza. Na fin, es ta mata Francisco Carvalho. Governu di Ulisses Correia Silva tene planifikason di distrui Stadu di Direitu Autónimu Dimokrátiku di Kabu Verdi. Tudu algen txoma tudu mundu pa ben odja es vídiu purki vídiu di Voz di Povu sobri is é ka jornalista. Nu sa ta ben fala planifikason di Ulisses pa distrui Kabu Verdi. Purki es sa ta mexe ku famílias, ku instituison, es sa ta distrui Kabu Verdi sima Sissoco faze Guiné-Bissau. I es sta fora di país. Ulisses Correia Silva planifika toma avion ben Merka sen papia ku ningen. E txiga Merka onti onti onti, oji di palmanhan manxedu ku golpi la na Kambra Munisipal. Gentis, tudu mundu pa konpartilha. N ta pidi pa tudu mundu konpartilha. Nu ka ta ben ser solidáriu ku Francisco, é solidáriu ku Kabu Verdi. Porque Francisco para todos é Kabu Verdi. Nton tudu mundu konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Pa tudu mundu konpartilha es live li. Nhos odja. Odja, pulísia ta rabenta porta di kanbra, ta entra a forsa. Tudu mundu konpartilha, txoma tudu mundu, txoma tudu mundu. Skrebe nomi di algen, konpartilha, skrebe nomi di algen, konpartilha. Gentis, pa tudu mundu skrebe nomi di algen pa konpartilha, pa tudu mundu skrebe nomi di algen pa konpartilha. Pa tudu mundu skrebe nomi di algen pa konpartilha, pa konpartilha. Pa tudu mundu skrebe nomi di algen pa konpartilha. Xa-m ben konpartilha live. Pa tudu mundu skrebe nomi di algen pa konpartilha. Pa tudu mundu skrebe nomi di algen pa konpartilha. Tudu mundu, tudu mundu, tudu mundu, tudu mundu, tudu mundu. Gentis, Francisco. Si si nu ka difende Francisco es ta mata Francisco. Kel-li ami dja N odja sinal. Francisco ta ser matadu pa sistema di governu di mpd. Si ka tomadu kudadu, Francisco ta ser matadu. I Francisco ten ki podu guarda-kosta. Gosi di li ti dia di ileison Francisco ten ki ser eskoltadu. Purki é ka normal. Nu en odja, N tene monti vídiu pa N ben poi, pa nhos pode intende, pa tudu algen konpartilha, dja. Tudu algen pa konpartilha, pa tudu mundu txoma tudu mundu, pamodi live di kel-li, Voz di Povu, sta li, é pa povu di Kabu Verdi. Djentis, nhos obi li, Francisco Carvalho, nu ten un guvernu di asasinu, nu ten Paulo Rocha indisiadu di da ordi pa mata Zezito dentu d'oru. Nu tene tanben Renato Cardoso en plenu abertura di dimokrasia matadu. Tanben nu ten Beto tanbe ganha ileison, Beto, agos pa Beto mata kabesa. Gentis, N kre fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Francisco Carvalho ten ki podu guarda-kosta, el ten ki skoltadu, pamodi dja sta bon, purki inda ben ki es ka parti pa matal, purki es bai pa Kanbra Munisipal a forsa. Kel é golpi na kambra. Djentis pa tudu algen konpartilha. Xa-m ben konpartilha live pa tudu mundu ten asesu. Pa tudu mundu ten asesu a es live li. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Kel é feiu propi. Un guvernu ki sa straga imajen di Kabu Verdi. Ami N ta pensaba ki tururista ki ta straga imajen di un país. N ta pensaba ki éra tururismu, bonba ki ta stragaba imajen di un país. Nu ten un guvérnu ki sa ta straga imajen sima na Guiné-Bissau, ki Sissoco sta fóra di país, Ulisses sta fóra di país. Gentis, live é karagadu. En primeru di tudu, N kre fla nhos tudu ki sta li na live, N kre fla nhos, si abo é di partidu asasinu di povu di Kabu Verdi, ka bu fika na live. Si abo é di mpd, N ta pidi-u dizimola, sai di live. Sai di live, dizimola. N ka sa ta ben briga ku bo. N ka sa ben perde tenpu ku bo, nu ka tene tenpu pa perder. Gentis, tudu mundu poi nomi di tudu algen purki Francisco sta ben matadu. Ami N ta bai ma fundu di ki tudu algen di live. Francisco sta ben matadu. Ami dja N papia keli, N papiaba na AstraZeneca. Agora, mi N sa xinti-l ma mi N ten vizon di ária, Francisco sta ben matadu. Si ka tomadu midida, Francisco sta ben matadu. Es guvernu li ka pode poi Francisco nen na kadia, nen mata Francisco. Nos nu ten ki difende. Ok, gentis? Pa tudu mundu konpartilha, spera N konpartilha, mi N kumesa live. Pamodi live é karagadu, N ta pidi primeru di tudu pa tudu algen pa tudu algen konpartilha es live li pa txoma tudu mundu pa tudu mundu ben sabe kuzê ki sa ta pasa Ulisses sta li na Merka gentis gentis N sa ta pidi nhos pa tudu nhos nhos konpartilha live pa tudu algen txoma tudu algen pamodi na voz di povu li ta papiadu lingua di povu. Li nu sta na lingua di povu konektadu. Kabu Verdi é di nos. Anos é ka Guiné-Bissau nau. Anos é ka Guiné-Bissau nau. Nu ka ta dexa Ulisses torna país na un disgrasia, na un simitériu, na un prizon, na un Kel-li kel é asasinatu di stadu di direitu. Dja nhos ba ta konpartilha pamodi live live é karagadu. N ta fla primeru di tudu, kenha ki ka ta aguenta live dizimola, sai di live. Pa bu sai di live pamodi nu ka meste-u li. Tudu algen ki é favor a asasinu di Kabu Verdi, nhos ki ta toma responsabilidadi pamodi golpi di stadu na Kabu Verdi dja dadu, golpi na Kanbra Munisipal. Pa tudu algen konpartilha. Pa tudu algen konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Kel-li ki é live nes momentu li. Gentis, kel-li ki é live nes momentu li, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Nhos para li, N kaba konpartilha primeru. Gentis pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Para N poi nomi di un pamodi não ku el na live, Bela Veiga. Pa tudu mundu konpartilha, live é bomba, live, live é karagadu, gentis. Live é karagadu pa tudu mundu konpartilha Pa tudu mundu konpartilha es live li Pa tudu mundu konpartilha live N sa so ta konpartilha manenti Pa tudu mundu konpartilha Nu subi-l, nu subi-l Mas pamodi, gentis Ningen ka sa ben tadja-m nes live li N kre dexa kel-li klaru Ningen ka sa ta ben tadja-m na es live li Ningen ka sa ben tadja-nu Ok N kre pa tudu algen konpartilha es live li N sa so ta skrevi nomi di di algen djent nhos diskulpa-m Pare e Bela El el é un algen ki senpri ta suporta Francisco Carvalho Nton djentis nu ben kumesa nos live Primeru di tudu N ta mostra nhos kuzê ki sa ta pasa ok Nhos odja kuzê ki sa ta pasa Kuzê ki kontise na praia? Nhos odja kuzê ki kontise. Nhos odja. Nhos odja pulísia. Kel é golpi di stadu. Moda na Guiné-Bissau, nu odja. Ta rabenta porta di Kanbra Munisipal. Povu ta grita, governantis ta rabenta porta. Bo ki dia ki governu ta ba rabenta porta di Kanbra Munisipal? En primeru di tudu nu ta para nes imajen li. Nu ta para nes imajen li. Gentis, primeru di tudu N kre fla nhos tudu un koiza muitu inpurtanti. Ki ta rabentadu porta é orden di tribunal kuandu trafikanti. di droga ô trafikanti di arma ô algus ki sta algen dentu di lugar fitxadu, nhos obi ki sta algen fitxadu ki ka kre sai pamodi ta prendedu, ta metedu porta dentu. Agora, porta ki es mete dentu, ki es rabenta kadiadu, ki é porta di feru di Kanbra Munisipal. Kanbra Munisipal, Kanbra Munisipal, nhos obi li, Kanbra Munisipal, nhos obi, kuzê ki sta kontise? Kanbra Munisipal é, Kanbra Munisipal é di Stadu di Kabu Verdi. Kanbra Munisipal é di Stadu di Kabu Verdi. Modi go, nhos intende ben pa nhos odja na undi N sa leba nhos. Modi go ki un instituison di Stadu ta rebenta porta di instituison di Stadu? Nhos responde-m kel-li na undi ki ta fika. Nhos responde-m primeru di tudu. Kel-li é primeira kiston. Kel-li é primeira kiston. Modi ki instituison di Stadu Pulísia ta rebenta porta di un otu instituison di Stadu ki la dentru ten tudu ekipamentu di trabadju. É un instituison ki é puder autártiku di Praia, di adiministrason, puder izekutivu di Praia. Gentis, nhos responde-m, primeru di tudu, kel-li na kabésa di kenha ki ta kontise? Kanbra di Praia ka privadu. Kanbra di Praia ka un enpreza. Kanbra di Praia ka un drogadu. Kanbra di Praia é di Stadu di Kabu Verdi. Y José Maria Neves é xefi di Stadu Maior di Kabu Verdi. José Maria Neves, kuzê ki el ta opina di pulísia ba rabenta porta di kanbra pa entra kanbra, pa nvadi kanbra? Agora, dja nhos responde-m. Nton, kanbra Tudu kel funsionáriu di Kanbra ta trabadja na un instituison di trafikanti di droga ô di asasinu ô di terorista, purki é ka nisisáriu faze kel forsa la. Kel-la é móda bu panha un golpi di stadu bu da. Gentis, ali vídeo li sin, N ta torna poi vídeo pa nhos odja. Inda, inda por sima, frenti di povu di Kabu Verdi ta grita Viva Francisco Carvalho. Di kel-li nunka nu odja na stória. This is a fresh one. We never see that in Cape Verde. This is the first one in the history of Cape Verde. Gentis, kel-li Kel-li, kel-li é koiza más gravi ki ten. Imajina pulísia ba rebenta pórta di parlamentu. Pulísia ba rebenta pórta di tribunal. Pulísia ba rebenta pórta di palásiu prizidensial. Pulísia ba rebenta pórta di palásiu di guvérnu. Nhos imajina, é o mesma instituison di guvérnu, di guvérnu nau, di Stadu di Kabu Verdi, di kel-li, kel-li nunka nu odjaba na vida di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, N ta ben papia goma a fundu, Ulisses Correia Silva ki dizenha tudu es disgrasia. Gentis, xa-m poi vídiu pa nhos odja, pa nhos pode fla-m Kuzê ki sa kontise? Xa-m poi vídiu pa nhos torna fla-m kuzê ki sa kontise. Nhos responde-m. Nhos odja. Ta rebenta porta di Kanbra Munisipal. É la. Nhos odja. É trafikanti ki sta la di denti. É droga ki sta la. Ave Maria, kuma Ave Maria. Instituição de Estado. Gente, polícia na porta ta rebenta a porta. Nhos odja um coisa de gol. Primeiro de tudo, nu tem que para pa nem fazer as análises ali. Un pulísia, óra ki txiga na un kanbra munisipal, e bai ku un órden di Prokurador-Jeral da Repúblika. Kenha é Prokurador-Jeral da Repúblika? É un kuadrilha, é un organizason ki Ulisses Correia Silva ki ta komanda. Ulisses é xéfi di kuadrilha di guvernason di Kabu Verdi. E kria un sistéma antidimokrátiku, ditador. Na undi ki es sa ta pratika o mesmu sistema ki Omar Sissoko faze na Guiné-Bissau. Nu repara, Omar Sissoko sta fora di Guiné ta kontrola Guiné, Ulisses sta li na Merka ta kontrola Kabu Verdi. Ulisses ka kre toma praia kustu ki kustar, Ulisses kre asasina dimokrasia di Kabu Verdi. Agora, u ki ti inda N ta fika perpleksu é di nu odja pulísia ki deve proteje kanbra ta rabenta porta di kanbra, pamodi pulísia é di stadu di Kabu Verdi, kanbra é di stadu di Kabu Verdi. É di kel-li, di kel-li nunka, nunka N odjaba na stória, nunka N imajinaba ki ta kontiseba kel-li. Nha gente, nu ta faze un pequeno análise li sin. Ulisses Correia Silva é un indivíduo perigoso. E plania viaja, e poi Procurador-Geral da República ta ba manda un orden ki na menos di 24 ora, ki fladu na un período di 90 dia, ki é pa ba investiga Câmara. Investiga Câmara é ka rabenta porta. Abo investigason, bu ta manda un notifikason pa Câmara, Câmara ta resebe kel notifikason, Francisco ta prepara ki dia ki el ki Câmara sta ten un akordu, el ku tribunal ou el ku Procurador Geral da República, ki ta bai ta marka data e tal, es ta bai ka ta poi en kauza vida di funsionáriu, ka ta poi en kauza funsionamentu di Câmara, porque Câmara é ka só Câmara riba di praia não, é ten jardin, é ten kes e sukupira, é ten rabidantis, é ten kes algen ki trabalha na merkadu, panha di lixu, é ten tudu, é ten é un instituison ki ta dizenpenha funson di adiministrason di kapital di Kabu Verdi. Kapital, se na mai. Si kre kanbra fitxadu un mes ka ta ten ifeitu pamo kanbra di mai ka ten ninhun trabadju di di bu pensa txeu. Ago kanbra di praia, sima Ulisses flaba ki adiministra kanbra di praia é mas difisil di ku ser un ministru. Ago imajina ago guvernu en ves di sta di mon dadu ku kanbra si kre tene invistigason kontra kanbra, djentis é tribunal ki ta manda un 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 dikretu ô ta manda notifikason pa prizidenti di kanbra, el ta resebe notifikason, el ta pripara pa kon ki i Ministériu di i Prokurador Jeral di Repúblika ta bai, ka ten nisisidadi di leba pulísia armadu. Ulisses poi povu di Kabu Verdi en kauza. Imajina si povu go baba go difendeba kanbra. Es ta mataba povu. Ulisses, Ulisses é irresponsável. Porque kel-la é inadmissível num Estado de Direito Democrático. Gosi li na Guiné-Bissau, algen na Guiné-Bissau sa ta oi kel-la ta kontise na Kabu Verdi e tanbe na CDAO sta fla si, Kabu Verdi ku Guiné es é o mesmu país, kreio. Es tene o mesmu situason. Kuzê ki ta kontise? E nton, nton kuzê ki sa ta kontise? Kuzê ki sa ta kontise? E Ulisses ku Sissoko staba na Kabu Verdi há pouku tempu, há pouku dias li. Há pouku tempu li, pouku tempu li, Ulisses e o, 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 ku Sissoko staba em Balu, staba na Kabu Verdi, ta plania kuzê ki, kuzê ki Sissoko ba faze. Nem José Maria Neves ka sta na Kabu Verdi, ka recebel. Nton, Ulisses Correia Silva sta di mon dadu ku un kriminozu, ku un redi di trafikanti ki é Sissoko konhesidu internasionalmenti prokuradu y Ulisses ka ta prununsia kontra situason di Guiné, e ta fika kaladu. Agora go Francisco Carvalho ki é un prizidenti di Kanbra di kapital di Kabu Verdi, pamodi Francisco é prizidenti di Kabu Verdi, Francisco é un prizidenti di Kanbra di di tudu Kanbra di Kabu Verdi, pamodi nos tudu ten familia dentu di Praia. Francisco é um presidente e é um primeiro-ministro ao mesmo tempo. Pa Ulisses Correia Silva ka tive nenhum orientação de pessoas que é se conselheiro para falar assim, não, Kel postura li sta eradu. Nu ka pode ba rebenta porta di kanbra, nu ka pode uza forsa pa invistigason di kanbra, nu ka pode poi pulísia. Abo ora ki bu ta faze un invistigason é ka ku pulísia, é ka pulísia ki ta bai. Nhos obi li gentis, é ka pulísia. Nhos obi li, gentis, es sa ta mexe na live, dja es ben mexe na live, dja es ben mexe na live, dja es ben mexe na live. Ulisses Correia Silva ta salta. Stadu di Kabu Verdi. Nunka na stória di Kabu Verdi asaltadu Stadu di Kabu Verdi. Própi Stadu, Guvernu asalta Stadu di Kabu Verdi, pamodi Kanbra Munisipal é Stadu di Kabu Verdi. Pa Francisco sta Prizidenti di Kanbra, e foi ilejedu dimokratikamenti pa un ileison transparenti i klaru. Nton, kuzê ki Ulisses Correia Silva faze? Ulisses Correia Silva, Guvernu di mpd, E sa ta pasa sima di tudu i todos, e sa ta inplimenta un situason kritiku. Agora, kel situason li, nu kre odja kuze ki, pamodi Presidenti José Maria Neves é xefi di Stadu. E mexe na instituison di Stadu. José Maria Neves é xefi di Stadu. Ah? É xefi di Stadu maior, José Maria Neves. É ago modi ki bu ta dexa Procurador Geral da República a mando di Ulisses Correia Silva pa ba salta Câmara Municipal? Abo bu ka ta bai na hora di trabadju, bu ka ta bai hora ki abridu Câmara pa bu bai pa ba fazi un visita di investigason o modi, nau. Es ta bai Ora ki kanbra sta fitxadu di palmanhan sedu. Ago ki dia kel é? Nton, ó na kanbra munisipal sa ta bendedu droga. No, kela, djentis, abo ora ki ta ba, kela, kela ka ba fazedu buska, kela é ka buska. Pamodi kela é ka investigason ki di, abo kela é buska. Abo ora ki tribunal ta manda, pur izénplu, pa ba djobe dróga, pur izénplu, na un zóna ki ta bende na bóka fumu, es ta pripara, mo na Brazil, na tudu país di mundu, es ta pripara di madrugada, 3 óra, 4 óra madrugada, 5 óra madrugada, sédu palmanhan, es ta nvadi zóna ki ka ta ten movimentason, ki tudu algen ta sta ta labanta ô ta sta detadu. Agora, abo pa ba kanbra munisipal ku kanbra fitxadu, abo, abo ki dia ku ta faze invistigason na kanbra? Kanbra fitxadu. Gentis, invistigason, invistigason é sientífiku, é un, é un termu sientífiku. Invistigason, bu ta bai ku tudu studu, bu ta bai ku tudu prusesu, bu ta uza tudu normas pa bu faze invistigason i tanben ku pesoas di invistigason. Abo bu ka ta panha pulísia pa poi pa rebenta porta, nau, bo kel-li ka invistigason. Abo kel-li é asaltu a Câmara Municipal. Agora, nu en odja mas un otu vídeo, ok? Nu en odja mas un otu vídeo. Nu en odja mas un otu vídeo. Gente, ami di keli nunca, nunca n sabia ki Ulisses Correia Silva era irresponsável. Primeiro n ta poi keli pa kes, kes algen ki entra gosi li. Nu odja, gente. Gente, nu odja keli. Nu odja. Nu odja kel-li kanta poi kel otu. Polísia ku ku i mareta, ku mareta, mareta ta rebenta ku kadiadu. Nhos odja la. Nhos odja. Nhos obi. Kel-li é invistigason? Abo kel-li é invistigason? Abo kel-li é invistigason? Invistigason é si, nu ata odja, nu odja, kanta poi nhos otu vídiu. É polícia comprometidos. Nhos odja, kuzê ki polícia sta faze la? Primeiro de tudo, kuzê ki polícia sta faze la di dentro? Kaba, N ten poi otu vídiu. Nu ta analiza es kiston li ben. Dja nhos konpartilha-l pa más algen. Kuzê ki pulísia sa ta ba faze la di déntu? Pulísia é formadu pa entra la di déntu. Pulísia é formadu pa pega trafikanti di dróga, di arma, di algen ki sta skondidu. Agora ki bu ta utiliza kel sistéma la, Bu ta poi pulísia na un kazu si algen da tiru, si es, si es, si es responde ku tiru, pulísia ta pode atua ku tiru. Abo bu ka ten nisisidadi di kela. Abo Kabu Verdi é un país ton kalmu ki ka ten nisisidadi di kela. Bo ka ten nisisidadi ka na un instituison di, di Stadu. Abo é Stadu ki ta paga kanbra. Orçamento di Stadu ta tradu kel X ki é pa Kambra. Orçamento di Polícia ta tradu kel X ki é pa Polícia. Abo, Kambra ta vive di Stadu di Kabu Verdi, di Governu di Kabu Verdi i Governu tanbe ki ta paga Polícia. Ago nhos responde-m, ki dia ki bu ta panha un instituison di omesmu Stadu, di omesmu país, Do mesmu guvernu bu ta panha bu ta ba rebenta porta pa bu entra. Nu odja, nu odja keli. I i kambra sta fitxadu. Kambra sta fitxadu. Agora nu ben odja kel otus vídiu. Nu ben odja otu vídiu. Nhos odja. Pulísia skoltadu na porta di kambra. Karu di pulísia skoltadu na porta di kambra fitxadu. Gentis, gentis, na kapital, na platô, na sentru di país. Nhos responde-m, kuzê ki kel-li ta mostra-u? Kuzê ki kel imajen li ta mostra-u? Para li. Kuzê ki kel imajen li ta mostra-u? É golpi di Stadu. Gentis, kuzê ki kel imajen li ta mostra-u? Kuzê ki kel imajen li ta mostra-u? Embaixada di Merka sa ta odja kel-li. Ulisses Correia Silva, kel governu di MPD li dja poi Kabu Verdi na mau lensol internasional. Tudu embaixada na dentu di dentu di di Kabu Verdi, pamodi embaixadoris es é ka algen violentu, é algen ki studa, é algen ki ta lé. É algen ki konxe lei internasional i konxe lei di ses país, pamodi es é enbaixador, kónsul i tanbê es ta konxe lei di undi es bai. Agó imajina agó, enbaixador di Xina, enbaixador di Purtugal, enbaixador di Fransa, enbaixador di Mérka, enbaixador di tudu kes país ki ten déntu di Kabu Verdi ta odja es situason li di Kanbra Munisipal riba di Praia, frenti di Igreja Nosa Sinhora da Grasa, anos nu ka odja terorismu, nu ka odja trafiku di droga, nu ka odja algen mata kel otu, nu ka odja algen faze nada. Anos nu ka odja nada di kela, anos nu ka odja nada. Gentis, nu ka odja nada ki ta leba a ba rebenta porta. Abo si ba polícia ba rebenta porta é pamodi ten algo ki ta lebau a rebenta porta. Porta ten kadiadu, kadiadu ten txabi. Ken ki ten txabi é Kambra Munisipal. Kambra Munisipal ta abri porta, algen ta entra. Dja nhos fla si sin é ka sertu. Na kaza di trafikanti, trafikanti ka sa dau txabi pa entra sel kaza. Trafikanti dentu kaza e ka sa dau txabi. I kambra sa fitxadu. Ago nu odja kel imajen di kambra. Ago nu ben odja go mas otus imajen, ok? Nu ata odja. Nu obi. N sta txoma atenson di tudu praiensis y di tudu kabuverdianus. Kabuverdianus dentu Praia, kabuverdianus na tudu Kabu Verdi y kabuverdianus na tudu parti di mundu. Nes mumentu li dja nu suspendi tudu sirvisu di Kamara Munisipal. Dja nu suspendi rikolha di lixu, dja nu suspendi atendimentu a públiku, dja nu suspendi funsionamentu di jardins, dja nu suspendi funsionamentu di merkadus. Kamara Munisipal di Praia sta paradu, ma gentis, nu para-l pamodi nu sta preokupadu ku seguransa di Kamara Munisipal, nu sta preokupadu ku seguransa di tudu trabadjadoris di Kamara Munisipal i ki nes izatu mumentu. Nu tene Câmara Municipal di Praia invadidu pa Procuradoria Geral da República ku brasu armadu di polícia. Gentis, nu sa ta sisti, kusti u ki kustar, di facto en marxa. Pur isu, pamo razon di siguransa di trabadjadoris, ten nu suspendi tudu trabadju a nivel di Câmara Municipal. Nu ta kontinua suspensu. Nu ta ben retoma a partir di mumentu ki situason klarifika. Nu ta apela a pas, a serenidadi pa parti di tudu trabadjadoris. Nu ta apela a konprenson di tudu munisipis di Praia i a tudu kabuverdianus nes oras stremamenti difisil en ki kustu ki kustar di asosia a Procuradoria-Geral da Repúblika pa tenta inpõe un vontadi pulítika ao nível di munisípiu di Praia. Gentis, gentis, nu sa ta ben analiza kuzê ki Francisco fala parti pa parti. Kel-li é muitu inpurtanti. Djentis, nu sa ta ben analiza, purki Francisco ki é prizidenti di Kanbra, el ki tene tudu kunhisimentu di kuzê ki sta dentu di Kanbra. Primeru nu ta kumesa odja pa konportamentu di Francisco, se atitudi i tanbe nu ta odja se fazi, se rostu, se face, se se mo ki el sa aprizenta, si el sta priokupadu o el ka sta priokupadu. Nu sa ta ben utiliza intilijénsia di invistigason nes mumentu. Nu sa ta ben faze nos tudu djuntu. Si nunka nhos faze ninhun invistigason di intilijénsia, Oji nu ta ben faze nos tudu ta prende ku konpanheru. Nu ben odja. Primeru di tudu, Francisco Carvalho sta normal. E ka tene nada ki ta indisia se konportamentu disviadu. E tene un kamiza di boton ki el ta kustuma ta uza tudu dia, se manera di bisti, se manera di konporta, se manera di pâpia i se manera di uza mon, se jéstu i se vós, i se ta grita ô el ta dixi di vós ô insentiva a violénsia i tudu más. Nu ben odja. Nu ben odja, primeru di tudu. Sa txoma atenson di tudu praiensis i di tudu kabuverdianus. Kabuverdianus dentu Praia, kabuverdianus na tudu Kabu Verdi i kabuverdianus na tudu parti di mundu. Dja nhos obi. Primeru e kumesa ku un vós baxu, e kumesa ku un diskursu atenson viradu pa priokupason ku povu di Kabu Verdi, e txoma un atenson a tudu praense, a tudu algen, a tudu kabuverdianus dentu di Kabu Verdi y e txoma un atenson a tudu kabuverdianus spadjadu na mundu interu. Trafikanti Ô koruptu ô ladron ka ta konporta asin. Nu sta ta ben faze un análisi di intilijénsia. Pur isu ki N sta fla nhos, live di Vós di Povu é ka live di lokura di pulítikus. N sta faze un studu é psikanálisi, sosiólogu, psikólogu, antropólogu i kultural kabuverdianu, mo ki un kabuverdianu ta konporta na un situason i tanben komu un bandidu ta konporta. Bandidu ta konporta mo guvernu konporta, pamodi es sa ta ba pa tribunal, nton es sa ta faze tudu atoa. Nhos odja, Francisco primeru di tudu mostra postura i karáter di un pulítiku i di un omi risponsável. E txoma tudu povu di Kabu Verdi pa li informa kuze ki sa ta pasa. Trafikanti ka ta faze-l, asasinu ka ta faze-l, ladron ka ta faze-l, kuruptu ka ta faze-l, ka ten prubléma. Nu obi. E txoma un atenson e da-nu nos tudu satisfason. Nu obi. Nes mumentu li, dja nu suspendi tudu sirvisu di Kâmara Munisipal. E fla, Nes mumentu li, dja suspendi tudu sirvisu di Kâmara Munisipal. Ma nu ten ki para li pa nu pensa, kantu funsionáriu ki Kâmara ten? Kantu dipartamentu ki Kâmara ten? I Kâmara é di undi? É ki kanbra? Kantu populason ki kel kanbra ten? Kantu riseita ki kanbra na un dia ta jeri? Nton, es sa ta txoma e fla, Dja para tudu ses sirvisu di kanbra. Nhos odja, el e ka sa briga ku guvernu, el e ka sa briga ku pulisia, el ka sa briga ku ningen, el sa pasa informason. Nu odja. El suspende rikolha di lixu. Dja el suspende rekolha di lixu. Nton, guvernu di Ulisses Correia Silva, Procurador-Geral da Repúblika, é nomiadu pa Ulisses. É Ulisses ki ta manda na José Landim. José Landim, Procurador-Geral da Repúblika, é Ulisses ki ta nomia-l. Nton, el é parti di kuadrilha di Ulisses Correia Silva, di guvernu di Kabu Verdi. Nton, lixu na praia dja sta suspendedu. Si nu tinha prubléma di lixu, agóra ki nu sta ben ten prubléma di lixu. Má tudu algen ta fika konsienti ki kantu lixu sta déntu di praia, é própi amandiu di kuadrilha ki poi lumi na kontentor, rabida kontentor, bota lixu na txon, paga algen pa rabida lixu, ba buska lixu na otu lugar, ben baza déntu di praia, fazedu un kanpanha a vólta di lixu. Es para di kanpanha a vólta di lixu pamodi Francisco ti kanbra di olofox Francisco poi pa pode paga algen pa fiskaliza kontentor. Odja un situason. Ah? Nton, lixu sta suspendedu. Gósi li, si krê lixu rabida kabésa baxu, é tudu kulpa di Ulisses Correia Silva. N krê dexa es li, primeru di tudu, nu ten ki uza intilijénsia pa nu pode ntende. Tudu lixu déntu di praia, gósi li, pa tudu algen di PICV ba pega pa filma, Lixu dentu di praia, ma pa ten 4, 5 dia paradu sen panha lixu, pa lixu txoma praia pa nu e mostra-s pamodi e Ulisses e Procurador Geral da República ki faze kon ki ka ten servisu na panha di lixu. Ka ten problema nau, ka ta panhadu lixu. Nton lixu ta toma rua interu. Kel-li primeru di tudu. Nu bai. Suspende rekolha di lixu, dendu suspende atendimentu a públiku, dendu. Atendimentu a públiku. Tudu algen ki tene dukumentu dentu di Kanbra ki sa ta trata asuntus ku Kanbra Munisipal, kuze ki ta fazedu na es mumentu li, ta ntendedu ki Guvernu di Kabu Verdi para Kanbra. Agora, N tene koza más prigozu na fin pa mi N papia sobri kel prublema li. Ami N sa ta pensa futuru, ami N oia futuru. Nton, Kanbra Munisipal ka pode dispaxa ninhun dukumentu, ninhun papel, ninhun dinheru, ninhun nada, ka ten nada. I Kanbra sta paradu. Ka ten sirvisu di Kanbra, ok? Nu ata odja. Suspende funsionamentu di jardins. Funsionamentu di jardin. Ulisses Correia Silva brinka ku mai di fidjus ki é Txeu é rabidanti, txeu é funsionáriu ki ta trabadja na Kanbra tanbe, ki ka ten kondisons di paga jardin. Nton, Francisco Carvalho, Kanbra di Praia, kria jardin ki é pa kuida di kes kriansas ki é más di más karensiadu, ki ka ten kondisons di paga i tanbe ses mai ta sai 7 óra, 8 óra ô 6 óra palmanhan, ta ben txiga kaza li 8 óra noti, kel mininu, ô ta txiga 4 óra, 3 óra, ta pode kel mininu pa ten un rifeison, pa kel mininu ten kuidadu, pa kel mininu inxinadu ma óra di deta, óra di labanta, pamodi na, na jardin es ta dadu tudu kes informason li. Ulisses Correia Silva brinka ku rifeison di kes kriansas ki sta na jardin. Purki rifeison di un kriansa na jardin é inpurtanti pamodi na se kaza e ka ta ba atxa-l. Ulisses Correia Silva mexe ku kriansas, famílias karensiadu. Ulisses Correia Silva di kel-li nunka nu speraba na stória di Kabu Verdi. I nton tudu kes algen ki tene mininus ki pa baba jardin, agora gos ten un prubléma, ses mininu ta fika na kaza. Agora, si mininu violadu, si mininu matadu, si mininu robadu, si mininu kontise un kuza, kaza toka lumi, un kalker koza, responsabilidadi é di Guvernu di Kabu Verdi, Prokurador Jeral da Repúblika, ki manda fitxa, rabenta porta di Kanbra Munisipal i suspendidu tudu kel sirvisu la. Nu odja mas otu. Fim di funsionamentu di merkadus. Agora, merkadu. Algen ki ta ba faze se konpra na merkadu, N ka sta fala-u di rabidanti, algen ki ta faze se konpra na merkadu, Ka ten konpra na merkadu i Francisco ka pode dexa ningen, ningen ka pode ba bende fora di merkadu i ningen ki tene produtu dentru di merkadu ka pode entra merkadu pa ba tra se produtu. Merkadu é fitxadu. Ka ten da trada nada dentru di merkadu i tudu produtu na merkadu ki straga é responsabilidadi di Procurador Geral da República. Tudu produtu ki sta dentru di merkadu, pexi, karni i sabola, pimenton, Tudu produtu dentu di kanbra, dentu di merkadu, na tudu merkadu, na Txadinha, na, na, na subida di Txada Santu Antóniu pa banda di Terra Branka, riba di praia, tudu lugar ki ta bendedu produtu na, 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 na Pilorinhu ta sta fitxadu. Fitxadu e ta sta, si di straga ta straga. Francisco ten ki ka dexa ningen, ningen, nunhun rabidanti ka pode toka na se produtu dentu di merkadu ki ki se produtu sta, purki merkadu é fitxadu, ka ten bendeda, ka ten kunprada. Dja sta klaru. I tanben agrikultoris ki ta manda produtu pa praia, pa ba bende produtu pa rabidanti kunpra, pamodi tudu dia sedu palmanhan, pa mi mininu di praia, tudu bes, tudu bes, no, oh, Yuka, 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 dexa-m faze live, nha live é profundu na povu. Mi N ka sta na pulítika. Dexa-m faze live. Konsekuénsia di es prubléma. Dexa-m faze live. Óras ki ta faze live, N ta dexa-u faze live. N ka pode ben pensa ma bu pensa na bu live. Nton, kuzê ki ta kontise? Tudu kes agrikultoris. ki ta manda produtu, pexeras ki ta ba bende na merkadu, tudu kes produtu ki ta ba pa merkadu, merkadu é fitxadu, ka ten da kunprada produtu, pamodi sirvisu di merkadu é inpurtanti pa populason dentu di Praia. Nton, nu ten un prubléma la. Sukupira tanbe ten ki ser fitxadu pamodi di kanbra. Ka ten da bendeda nen kumida, nen ropa, nen nada, tudu é fitxadu. É sin ki Francisco debe toma disizon, pamodi asaltu di golpi di Stadu na Kanbra Munisipal di Praia. Nu obi Francisco. Kanbra Munisipal di Praia sta paradu. Kanbra Munisipal di Praia sta paradu. Di kapital. Si Kanbra di kapital sta paradu, nton tudu kes instituison ligadu a Kanbra sta paradu. Nu ata odja. Má gentis, nu para-l pamodi nu sta preokupadu ku seguransa di Kanbra Munisipal, nu sta preokupadu ku. Francisco sta preokupadu ku suguransa di Kanbra Munisipal di Praia. Pamodi ki Francisco sta preokupadu ku suguransa di Kanbra di Praia, di kapital? Pamodi rabentadu porta. Abo si bu rabentadu porta, bu metedu kuza forsa, abo bu ten bu ten suguransa? Nhos responde-m, abo si bu rabenta porta, bu ladron rabentau porta entra, bu ten suguransa? Nton signifika ki u ki sa kontese, u ki sa kontese na Praia, na Kanbra Munisipal di Praia, É un golpi ki dadu. Nton, óra ki ta dadu golpi, ki é rabentadu porta, ka ten diálugu, ka ten konprenson, ka ten intendimentu, ka ten sabedoria, ka ten konhisimentu. La ten forsa. La é forsa ki uzadu. Ka ten ninhun dukumentu sinadu ki ta dadu pa el entra, Francisco sina pa es ben vizita, pa es faze invistigason, kel ki es ten di leba pa leba. Normal, un un stadu normal. Nton la sta na un stadu kaótiku, un stadu di géra, un stadu ki é stadu di golpi stadu. La sta un prubléma. Un karker algen pode matadu dentu di kanbra. I tanben di suguransa di kanbra. Nhos odja dukumentu ki ta ba mexedu na el, dukumentu ki ta ba metedu na el. A partir di es mumentu li, un karker dukumentu ki sai Kontra Kanbra di Kurupson é propriu Prokurador Jeral di Repúblika ki manda introduzi dentru di Kanbra, purki Kanbra ka ten suguridadi. N ta torna ripiti mas un koiza li ben klaru, kel-li ta ba pa Tribunal Konstitusional. Un karker dukumentu ki surji ki Kanbra di Praia, ki Francisco fla, pamodi el é ka responsável di kel dukumentu la, purki kel dukumentu la foi metedu, konputador foi asaltadu, nton ka, abo óra ki kontese un un asaltu di kel-la, signifika ki ka ten kredibilidadi di nada ki sta la, purki é Francisco ku algen di se konfiansa ki ta ba fla sin, na kel konputador li sta abridu tal, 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 ta djobedu tudu tudu i file, mo ki es ta fla file na ingles, ta djobedu tudu koiza ki sta dentu di kel prugrama, ta ta dadu, ta ntregadu konputador, ta ntregadu dukumentu, ta ntregadu papel, ta ntregadu konpras di terenu, ta ntregadu tudu, sen ninhun prublema. Nton, si entradu a forsa sen nisisidadi é pamodi es tene intenson di es mete algun akuzason la di dentu pa es mesmu es ba pega pa Francisco ser inkriminadu. Nton, Kanbra Munisipal di Praia, pa tudu kabuverdianu fika li ta sabe, dja ser asaltadu. Ora ki un kaza ser asaltadu, Si kre atxadu droga la di dentu, atxadu arma la di dentu, ka ta konsideradu pamodi kel algen tinha arma ô tinha tinha droga. Purke? Purke foi rebentadu. I Kanbra Munisipal di Praia ka sta ningen la di dentu. Ka sa ningen ka ta deta la, ora di trabadju ka da, nton é ka na kaza di trafikanti ki trafikanti ta sta detadu ki ta tene so se produtu la dentu. Kanbra Munisipal é un instituison di Stadu. Nton Stadu di Kabu Verdi ser asaltadu é ka Kanbra Munisipal. Insuguransa sta na Stadu di Kabu Verdi. É sima un barku, na un barku, ora ku da un furu, un braku na un ladu di barku ki agua sa ta entra, ka inporta si é pa frenti ô pa tras ô pa ladu, undi ki for, barku ta fundu. Nton, stadu di Kabu Verdi, tudu kanbra di Kabu Verdi foi asaltadu. Porque tudu Kâmara é konektadu na Stadu. Nton, tudu instituison di Stadu ser asaltadu pa própi Prokurador-Jeral di Repúblika. Porque e pasa sima di Konstituison, e pasa sima di normas ki devia serba inplimentadu, di dukumentus y tudu más. Y u ki é inkrível, Rebentadu porta sen ningen la di dentu. Mo ku ta rebenta porta? Pidi txabi. Abraon Vicente fla-m pa bota txabi, pa bota txabi. Kel-li nen ka pidi, Ulisses ka pidi nen pa bota txabi. Ulisses ka pidi nen pa bota txabi. Ulisses rebenta porta. Ka ten txabi, ka meste txabi. Nton, kuzê ki ta kontise? Tudu koiza ki sta ba kontise na Kanbra Munisipal, é introduzidu pa prokurador jeral ou pa pulísias ou pa kenha ki entra la y kes dukumentus tudu kel konputador y tudu kes koiza dja ka ten suguridadi é fraude nton dja nu odja un grandi prublema sa ben ten na Kabu Verdi y Ulisses Correia Silva toma disizon moda ki Sissoco na Guiné-Bissau. En vez di entrega Stadu di Direitu dispôs di un ileison, kuzê ki Sissoco faze? Sissoco faze-l na ileison. Fransi, i Ulisses faze-l antis di kanpanha, antis di ileison. Ulisses é más prigozu di ki Sissoco. Si Ulisses tinha o mesma kondisons ku Sissoco, ki Kabu Verdi éra móda Giné, algen sta monti baxu txon. Akredita ki sen fanhos li. Komu na Kabu Verdi nu ka ten kel storial di golpi di stadu sima ta dadu na Guiné-Bissau, nton Ulisses sa ta nplimenta un novu stilu di guverna ki é kontra konstituison, kontra direitus umanu, kontra instituison di stadu. Nton, nu ata ntende, ok? Nu obi Francisco mas otu bes. Djentis, nu obi Francisco. Nhos para li, nu obi Francisco. Kuzê ki el fla? Para. Preokupadu ku siguransa di tudu trabadjadoris di Kâmara Munisipal. Pamodi ki Francisco sa fala suguransa di tudu trabadjadoris di Kâmara Munisipal? Es entra, eli, es entra na Kâmara Munisipal, es rabenta porta, es entra, nton tudu gaveta, tudu produtu di sirvisu di kada un funsionáriu ser asaltadu. É ka Francisco. Gente, nhos entende, é ka Francisco. Tudo vereador dentro de Câmara foi assaltado. E, gente, situação é grave. E também a Assembleia Municipal foi assaltado. Gente, nhos sa ta odja dimensão ki Ulisses bai na el lá. E li ka sa faladu di PAICV. PAICV ka foi assaltadu. Ki foi assaltadu instituição di Estado, ka partido. Sta un, sta un kuza li equivocado ki é muito importante. Tudu dossiê di Câmara Municipal Moku foi assaltadu. Agora, Francisco fla el sta preokupadu ku seguransa di funsionáriu. Agora nhos ben odja di gó, funsionáriu di Câmara Municipal tudu ta para kadia. Funsionáriu di Câmara Municipal tudu ta para tribunal. Funsionáriu di Kâmara di Praia é un ekipa, é un ekipa. Nton, sta un kiston li ki é kóntra direitus institusional, purki Kâmara Munisipal é un instituison di Stadu. I José Maria Neves ten ki prunúnsia purki kel-li é un gólpi dadu na un munisípiu di kapital di Kabu Verdi. É institusionalmenti ki dadu gólpi. I kuzê ki ta kontise? Funsionárius di Kanbra, es ten ses privasidadi na ses gabineti, es ten ses privasidadi na ses negosiason, es ten ses privasidadis na ses tudu dukumentu ki es ten. Nton, kuzê ki ta kontise? Tudu vereador, tudu funsionáriu, sekretáriu, moku funsionáriu ki ten dipartamentu dentu di Kanbra Munisipal, tudu sta sujeitu a ser koronpidu purke pur kauza es faze un ah forsa rabenta é moda un ladron ba un un instituison rabenta portas roba nton prokurador jeral di repúblika José Landim o ki disizon ki nhos toma. É ka un disizon kuretu, purki instituison ka ten nisisidadi di rabenta porta. Kanbra Munisipal e ten se funsionáriu, e ten se statutu, e ten se sirvisu, e ten porta abertu pa tudu populason, e ta sirvi populason. É ka populason ki ta sirvi nau. É ka trafikanti di droga ki é privadu, ki é el ki ta faze kuzê ki el kre nau. Francisco ka ta faze kuzê ki el kre. Francisco ten lei asima del, el ta dizenpenha funson ki el foi ilejedu pa dizenpenha. Nton, sô un kiston li sin é inpurtanti. Tudu funsionáriu di Kanbra Munisipal sta en kauza la sin. Nton, ami na nha pontu di vista, N ta atxa ki Kanbra Munisipal interu é ka kanbra, kanbra nau. Tudu vereador, tudu debe labanta un kexa kontra prosesa Prokurador Jeral di Repúblika. Purke? Purke rabenta porta e entra. E ka pode faze kela. E ka pode rabenta porta. Bu pode ten inkéritu na Kanbra, bu a faze-l sima ta fazedu na tudu país. Agora nu imajina, xa-m da un pa tras di si, pamodi live di Voz di Povu é karegadu. Ami N fla nhos, ki dia ki ta ba rabentadu porta di Kanbra Munisipal di Nova York? Nhos responde, ta badu madrugada. Antis di funsionáriu entra, ka ta pididu txabi, nen kópia di txabi, ka ta konvi, ka ta mandadu ninhun, ninhun dukumentu, ninhun, mo ke sa fla, i, mo ke sa fla me, i ka mandadu ninhun, ka dadu ninhun informason ki notifikason pa Governu ba rebenta porta di Kanbra Munisipal di Nova York. Nu imajina kel-la ser na Nova York. El ta kontise purki ten Konstituison Amerikana i kada stadu ten se konstituison, ten se lei. Nton, óra ki bu ta disentraliza puder, óra ki bu ta disentraliza puder, no, kanta djobe, yu ka ntende li, óra ki bu ta disentraliza puder, Puder di Kanbra é puder autártiku, mas é ka sta fora di puder sentral, ki é Konstituison Kabuverdianu. Nton, ka tinha nisisidadi di instituison na géra sima ke trafikanti ku trafikanti. Dos trafikanti, nhos oi, dos trafikanti di kada un, un é di norti, kel otu é di sul, ta djobe kal des ki ta toma tiritóriu. Es ta seita da tiru ta mata konpanheru. Nton, modi ki dos instituison di Stadu di Kabu Verdi ta ba rabenta porta di instituison? Nton, tudu funsionáriu di Kanbra sta na prubléma gravi pamodi e foi asaltadu Kanbra y se gabineti ser asaltadu, se tudu dukumentu ser asaltadu, purki ka tive un sirvisu prufisional kondignu ku entendimentu y konprenson pa fazedu un invistigason, inplimentadu forsa. Golpi di Stadu ka golpi di Stadu. Ka ta mandadu dukumentu pa golpi di stadu. Sissoco, kantu manda kel golpi di stadu na Guiné, e tinha el tudu priparadu. Ulisses tinha el tudu priparadu. Kuzê? Sissoco, na béspa di kontajen di votu, Sissoco manda militar golpi di stadu. El mê ki anúnsia golpi di stadu. Ulisses, li na Mérka, ki manda. E oji, ami N sa ta sai fóra di país, N sa ta manda kon ki, purki Procurador-Geral da República ka ta bai oji la na Câmara ku ausência di Ulisses Correia Silva sen Ulisses Correia Silva concorda ki era oji ki ta fazedu kela. Ulisses Correia Silva ki é arquiteto di tudu kel di kel golpi la na Câmara Municipal. Nu en odja mas otu kuze ki Francisco papia. E ki nes izatu mumentu nu tene Câmara Municipal di Praia invadidu pa Procuradoria Geral da República ku braço armadu di polícia, gentis nu sa ta sisti. Câmara foi invadidu pa Procuradoria Geral e ku polícias armadu na Câmara Municipal. E Câmara Municipal é instituison di Stadu. E é invadi sen ningen sta la di dentu. Sen sirvisu di Câmara. Nhos responde-m es pontu li muitu inpurtanti. Tinha nisisidadi di faze kel-la? Nhos responde-m. Tinha algun justifikason di faze kel-la? Na un stadu. Soberanu di Direitus Dimokrátiku Autónomu. Nhos responde-m si tinha nisisidadi di kel-la. Staba algen prézu la di déntu? Staba dróga la di déntu? Staba tráfiku di arma la di déntu? Staba algun pidófilu la di déntu? Staba. Abo, modi ki un Prokurador-Jeral di Repúblika, José Landim, u ki e faze e mostra ki Kabu Verdi é ka un Stadu di Direitu. Es kebra puder di Stadu di Direitu na Kabu Verdi. Es pasa sima di Konstituison. Kela ta txomadu mo na un anarkia. Kabu Verdi dja entra na un situason ki Prizidenti José Maria Neves ten ki prununsia sobri es li. Purki kual é objetivu ki kela es fazel? Si Francisco ten krimi na kambra, é sima Oscar tevi krimi na kambra. Oscar merkadu di koku. Praia Leaks, ki Arnaldo ba para prezu dumilisiaria i interditadu pa ka sai di país. Ah? I tudu kes veriador foi ba risponde na tribunal. I oska es rinka folha matriakal di Kanbra Munisipal di a donus di terenu, es asina asinatura falsu, es bende txon di algen ki ba tribunal i es justifika ki es entra akordu ku un di kes fidju di erderu, es é un monti erderu, ma un fidju di erderu ki fla, no, nhos ta bende kaba, nhos ta da-nu dinheru. I na tribunal, tribunal kondena kel ason ki kontise na kanbra. Invadidu kanbra, prokurador-jeral invadi kanbra, pulísia rebenta porta. Nhos responde-m. Nhos responde li, gentis. Jacinto Santos bende Gamboa tem 20 anu dispôs ki ben sabedu ma Gamboa sa bendedu. Rebentadu porta, fazedu algun kuza. Ah, no, no ata odja. Kampu di tenis. Oscar bende kampu di tenis sen kampu é di sel. Terrenu é ka di sel. Merkadu di koku. E faze merkadu di koku 13 milhon di dóla, orsamento era di 3.7 milhon di dóla. E dispôs es bende go loja dentro di merkadu di koku, e merkadu di koku son lixeira, un porcaria la ki rebentadu porta, invadidu, invadidu kambra. Procurador geral bai la. E José Landim fla ki Francisco ka ten legitimidade di la pidi un inkéritu sobri merkadu di koku. Francisco ka ba nvadi merkadu di koku, nau. Francisco ka ba rabenta porta pa es ba nvistiga merkadu di koku, nau. Francisco manda un dukumentu pa Prokurador-Jeral di Repúblika Landim ki é pa faze un inkéritu sobri merkadu di koku. El fla ki é so Parlamentu ki pode faze inkéritu, ki ten es lejitimidadi. Agora, obra é di Kanbra Munisipal. Dinheru é di Kanbra Munisipal. Ken ki ba paga dívida? Nhos responde-m. N sta na live, N sta na live, N sta na live. N sta na live, mos. Obi li. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi li, nhos obi muitu inportanti. Nhos obi muitu inportanti. Nton, kuzê ki kontise la sila? Abo, na, na prosesu di Kanbra, di, di, di Kanbra Munisipal, ku merkadu di koku, Francisco ki ben paga dívida. Xa-m obi kuzê ki mos sa ta papia. Kuzê? N sta na live, mos. Não, N sta na live. N sta na live. Nhos odja kuzê ki ta kontise li. Kenha ki ben paga dívida di Kanbra? É ka Francisco Carvalho? Kenha ki ben paga dívida di kes txo kes loja bendidu? É ka Francisco Carvalho? Ki ben entra akordu ku kes algen ki kunpra loja ki ka izisti, un fantasma ki Oscar, Oscar debe staba na tribunal pa pa presta konta di merkadu di koku, pamodi kel é un inkéritu ki ten ki ben fazedu futuramenti. Nhos obi li, prublema di Ulisses Correia Silva e guvernu di mpd é É, é tudu kes korupson di kontratus fetu, di negósiu, di dinheru, di tudu koisa intransparenti. Abo Ulisses sa ta proteje se kabesa. Governu di MPD sa ta proteje se kabesa. Prokurador Jeral di Repúblika sa ta proteje kel redi ki Francisco papia. Xa-m pa dizer ki Francisco papia, pa nhos pode intende na fin, pa nu pode intende, gentis. Nu odja kuzê ki Francisco papia. Nu obi. Custe o que custar, de facto em marcha. Por isso. Custe o que custar, em marcha. Custo que custar, em marcha. Custo que custar, em marcha. Francisco fla, Kuzê ki é custo que custar? Ulisses Correia Silva, Agora go era custa que custar ku Abraão Vicente, gosi go é custa que custar ku se cabeça, ku se pessoa. Por isso ki N ta fla, Francisco sa na prigu di matadu. Francisco ten ki podu guarda-costa. Francisco sa na linha di frenti pa matadu. Serteza absolutu, porque é ka normal pa ba saltadu kambra, pa rabentadu porta, pa fazedu tudu kela, pamodi é pusível ki prósimus pasus é inkrimina Francisco na tribunal pa ka pode konkore pa primeiro-ministru, si es ka konsigi, pamodi gosi N kre dexa tudu kabuverdianu li, tudu dukumentu dentu di kambra dja ser asaltadu. Nu ka ta kridita pamodi ora ki ta fazedu un inkéritu e ta bai ku normas di inkéritu, e ka forsa, bo ka ta poi arma pa rebenta porta pa faze inkéritu pamodi kel-la e ka prosidimentu. Nton, kredibilidadi di instituison di Prokurador-Jeral di Repúblika, José Landim dja perde tudu kredibilidadi komu un Prokurador-Jeral di Repúblika. I tanbe instituison di guvernu, ki é kel Prokurador-Jeral di Repúblika, dja fika en kauza. Purkê? Kuzê ki es sa ta faze? É es Es kre inkrimina Francisco pa Francisco ba kadia. Nha jenti, abo ka pode inkrimina un algen sen krimi. Abo kila bo ka pode faze. Abo ka pode ba kria krimi pa un algen. Nton gosi li, tudu ki ta ben sai kontra Francisco é tudu kriadu pa guvernu di MPD. Tudu krimi kriadu. Nu ten ki ben faze un revoluson pamodi Ulisses sa ta ben poi gera na Cabo Verde. Governo di Cabo Verde, Ulisses Correia Silva betray constitution. E trai constituição di Cabo Verde. Governo di MPD e trai constituição di Cabo Verde. Porquê? Como é possível um inquérito ku polícia pa rebenta porta pa entra dentro di um lugar? Kel-li ki é inkéritu. Nton, kuzê, kual é objetivu? Kustu ki kustar, si Francisca ka ten krimi, es ki ta poi Francisco krimi. Si Francisca kre, ten, kre ba konkore, ka sa dizisti, es es ten ki tra Francisco. Agora, tra Francisco, ten dos kaminhu di tra Francisco. Ô kadia, ô simitériu. É dos kaminhu. É kel dos kaminhu li ki ten. Ô kadia ô simitériu. Mas si es ka konsigi poi Francisco pa kadia, Francisco é pa baxu txon. Nton, gentis, pur isu ki Sissoco ka sta na Guiné. Si Sissoco sta na Guiné, dja es matá Sissoco. Anos na Cabo Verde, nu tene instituison governamental ki ta poi en kauza dimokrasia i stadu di direitu. É ka povu. É ka povu. Povu di Cabo Verde é pasifiku. N ta fla kel-li, povu di Cabo Verde é un povu, grandi povu. Pamodi na Guiné-Bissau es ta mata. Na Cabo Verde povu ka ta mata ningen. Povu ta seita i povu ta kridita ki tudu ten soluson. Ma na Guiné-Bissau dja matadu monti di algen na Guiné-Bissau. They kill a lot of people there. Cape Verde we are different. This is why then I love United States of America because United States of America is the best country in the world. I'm so grateful to be in this country. God bless United States of America. Num país ki ta trabadjadu ku koerênsia, ka ten ninhun instituison ki ta ba rabenta porta di otu instituison di Stadu ou di governu. Ten ki ten diálogu, ten parlamentu, ten kongrésu, ten tudu pa rezolve prubléma. Abo si Francisco tene un kauza, nhos obi, si Francisco tene un kauza, ki es kre leba-l tribunal, ka meste ba rebenta porta, ka meste bai ku pulísia. Abo tribunal, Francisco, si es kre leba-l tribunal, é so pega leba-l tribunal. É ka nada di otu mundu, manda-l un inkéritu, un inkéritu nau, manda-l un, un, mo ki ta fla-l, un dukumentu ki ta aviza-l ki é notifikason, es notifika Francisco, Francisco bai pa, bai pa, bai pa, bai pa tribunal. Gente, ali só ta txoman na tilifoni pa es korta live. A gente, xa-m fla nhos un koza li, se nhos feiu, ka vale a pena nhos faze kel-la. Txoma-m pa kuzê? Tilifoni di. Gente, nhos odja li, xa-m poi, xa-m poi pa nhos odja, sô pa nhos tene noson, sô pa nhos tene noson kuzê ki sta ta pasa. Nondel, para nondel. Gente, sô pa nhos tene noson kuzê ki sta ta pasa, ok? Para non del. No, dja-s dja-s disliga pamodi N papia, el sa ta odja live, algen sa ta odja live ta txoma-m pa pode kuza, ma kel-li ka sta disfoka-m no, N sta fokadu, ok? Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco Carvalho, nes mumentu li, ala kel algen talvês ta ri, nhos sa ta odja, ma el, Ulisses ten ki ba tribunal, Ulisses, nhu ten ki ba tribunal, Ulisses sta li na Merka, el sa ta odja nha live. Ulisses Correia Silva, I'm gonna tell you this in English because you are in United States of America. Turn off your phone. You have to be in court. Constitution, constitutional court. That's where you have, be, you have to be. You have to be there. Gents, Ulisses Correia Silva e ten ki ba tribunal. É ka só Ulisses Correia Silva, é governo di MPD Tudu kes kontratu i nogosiason es ten ki ba pa tribunal. Ma kuze ki es ta faze? Sondajen dja da Francisco vitória. Para un oia un dukumentu ki es manda-m i ki mosa ta pidiba mi ke pa N ke pa N pode djobe. Nhos spera li gentis. Nandel, Nandel i Nhos para li gentis. Xa-m oia kuze ki pamodi e insisti ku mi pa N odja se dukumentu. Xa-m odja ki dukumentu. Djobe mensajen. Ki mensajen? Mensajen el li si N ka odja nu mensajen. Es ka dexa entra, es ka dexa entra mensajen nau. Es ka dexa entra nu mensajen. Kuzê ki sta kontise? Nton, objetivu des guvernu li é ilimina Francisco porque sondajen da Francisco 82 pur sentu di vitória. Maioria kualifikada. Gentis, é un, é un koiza kritiku. É un, é un asuntu muitu inpurtanti, purki Francisco fla ki e ta ben resgata Kabu Verdi. Nhos para li, npoi, nhos para li. Francisco fla e ta ben resgata Kabu Verdi. E ta ben resgata Kabu Verdi. Nton, e, nton Francisco Carvalho sta li sin e ta faze un koiza muitu inpurtanti. Komu Francisco sa ben resgata Kabu Verdi, resgata signifika e ten ki ben rezolvi tudu kes prublema ki sta, soluson di tudu prublema di Kabu Verdi kaba pa torna ruma kaza. Nton, abo pa rezolvi prublema, primeru prublema é pulitikus kuruptu, ladron ki nu tene na Kabu Verdi. Purki pulitikus ki tene Kabu Verdi na mizeria, ka povu. Povu di Kabu Verdi é un povu bunitu, anos é un povu good, anos é un, anos é nice, anos nu ten pasiénsia, nu ta ntende. Nunka nu ka ta poi bonba, nunka nu ka ta briga, nunka nu ka ta ba mata, nos nunka nu ka ta faze kila. Nos é un povu pasífiku. Ulisses Correia Silva kre dana nomi di povu di Kabu Verdi, pur isu ki nu ten ki ilimina-l. Kel primeru sinal di ki Ulisses Correia Silva da, nu ten ki ilimina-l di guvernu. Tra Ulisses di guvernu. We need to take him outside, out, outside the Cape Verdean government. We need to kick him out. Ulisses ten ki ser tiradu fora di guvernu. Porque Ulisses Correia Silva dja da primeru sinal di violensia. El rabenta porta di Kâmara Munisipal. Nton é pusível di podu militar na rua, di podu tropa na rua, di podu pulísia na rua, di briga kóntra povu. Ulisses Correia Silva dja da sinal di un ditador. Ulisses é ka dimokrátiku. Ulisses ka ten nisisidadi di es ba rabenta pórta di Kâmara Munisipal. Ka ten, ka ten ninhun justifikason, a non ser si Francisco teneba un 20 kilu di kokaína dentu di kâmara. Ah, Francisco la di dentu ku tudu funsionáriu. Ah, kela bu ta rebenta porta. Ó viola un kriansa. Ó dja prende tudu algen ku arma pa kuza. Ó, ah, so, gente, si é asin, nos tudu ta pidi pa rebenta porta. Agora nu odja agora, kual é razon des rebenta porta? É pa ilimina Francisco di ba konkore pa primeiro-ministru. Gente, N sa ta ben faze es dizafiu li. Ka ten ningen na mundu ki ta tra-nu Francisco di ka konkore pa primeru-ministru di Kabu Verdi. Kel-li ta bai pa Ulisses Correia Silva, subi son di bu tilifoni. Ka ten ningen na mundu, só si nhos mata Francisco. Kel-li ta fika klaru. Mas ten un kiston li sin li. Gentis, Francisco prisiza di proteson. Francisco, manhan, otra manhan, ô di li un mês ô dos mês, si ka tomadu midida gósi li ku Francisco, PAICV, PAICV, PAICV. Muito importante. Si gosi li nhos ka poi Francisco Janir Ofe na mare pa ka ben txoradu dispos, purki ora ki matadu ka ta ben pa tras. Cabral matadu e país mo ki bai, nhos oi mo ki Cabo Verde bai. Nton, Francisco nes momentu li e ten ki ta podu security. Kel-li é importante pa kon ki Cabo Verde para todos pode ben funciona. Purki si não, Kabu Verdi ta ben fika pior di ki Giné, purki guvernu di mpd ka sta inporta purki es es sa ta ba pa tribunal. Nton, si kre pais komu si kre es es sa ta ba tribunal es ka inporta fasi kuze ki di ultima kartada di guvernu e ilimina Francisco. Kel é ultima kartada. Anyway, na merkadu di koku Es ka dexa Francisco, es fla ka ten legitimidade. Nhos é kuzê ki é MPD ou é bandido ti undi é kapaz. Es fla so ku votason na parlamento di diputados ki ta pode ten inkéritu na merkadu di koku. Agora agora nhos fla ngo, si MPD ten maioria di diputadu na parlamento modi ki kela ta pasa na parlamento? Povo di Cabo Verde imigranti Nu tene pior koruptus di Kabu Verdi frenti di país. Nu ka sabia, N ka ta N ka ta kulpa ningen, nu ka sabia si guvernu di mpd era kapaz di fazeba kela. Nu da-l konfiansa e goberna país, pa el goberna país. Ma nha jenti, situason mo dja bai. El ta ben tirmina na tiru i mórti si ka kudadu. Pur isu ki N sa ta fla Francisco pa ten guarda-kosta. Agora nu obi, nu obi más di Francisco, nu obi, nu obi. Pa Procuradoria-Geral da Repúblika, ku brasu armadu di pulísia, gentis, nu sa ta sisti, kusti u ki kustar, di faktu en marxa. Pur isu, pamo razon di siguransa di trabadjadoris, ten nu suspendi tudu trabadju a nivel di Kamara Munisipal. Nu ta kontinua suspensu, nu ta ben retoma a partir di mumentu ki situason klarifika. Nu ta apela pas, pa serenidadi. Situason klarifika. Só un pergunta li sin i ki ta fika entabertu. Klarifika komu, Francisco? Kantu tenpu ki ta leba pa klarifika? Ami, N sa ta da un sujiston pa Francisco Carvalho. Agora, nhos ta ba papia ku bus orientadoris, ku bus konsilheru. Ami, na lugar di Francisco Carvalho, N ka ta abri kanbra ka un semana nau. É ka un semana nau. N ka ta abri-l até klarifika ku tribunal. N ta leba-l pa pontu stremu. Kuandu abo é un líder, kuandu, Francisco, prende kel-li. Pamodi, Eli, xa-m fla un kuza, Francisco, xa-m fla un kuza ki nunka N fla-u go. Nunka N fla Francisco kel-li go. Francisco, xa-m fla un kuza ki nunka N fla-u. Kapasidadi di ómi ka ta mididu na puder, nen pa dinheru. U ki N sa fala-u é di sabedoria du Altísimu, Suprior. David pasa-l, Moizés pasa-l, Nué pasa-l, tudu es, nun di es ka ba skóla. N sa ta pasa-u go konhisimentu du Altísimu. Ami, na bu lugar, N ka ta abri kanbra, é ka sô un simana, nau. Un kumunikadu ki kanbra ka sa ser abertu ate klarifika. Klarifika é ka ora ke sai di kanbra, nau. Pamodi porta sta rabentadu, konputador sta tudu kuzadu. Nton nu ta leba-l pa un pontu stremu ki Prokurador-Jeral di Repúblika e ken ki toma es inisiativa asima di Konstituison Kabuverdiana, di Stadu ate Guvernu. Nu ta kria-l un situason ki nunka mas es ka ta brinka ku bo. Agora, na fin di live N tene un kuza, xa-m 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 faze-l kel anotason li, ki é avizu go pa Francisco ora ki e ganha ileison. Xa-m skrebe li si li. Pa N ka skese, Francisco. Ok, nu en koze. Kanbra Munisipal nes mumentu sta fixadu. E sta fixadu purkê? Pur kauza di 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 abuzu di puder di Prokurador Jeral da Repúblika. E pasa sima di instituison di Stadu di Kabu Verdi, na undi ki un karker instituison e protejidu pa propi Stadu. Francisco li nes mumentu e tinha ki ten proteson di Stadu di Kabu Verdi. Kanbra Munisipal, N ka xa N ka fla Francisco, Kanbra Munisipal di Praia e devia ser protejidu pa Stadu di Kabu Verdi. Nton Francisco ta ntrega un dukumentu pa Stadu di Kabu Verdi di ki Kanbra Munisipal ka sta en kondisons di trabadja dispos di ki es rebenta porta ki es entra. Modi ki abo bu ta ba kumesa un trabadju si abo bu ka sabe kuzê ki es pô dentu di bu trabadju, bu ka sabe kuzê ki es faze-u na konputador, kuzê ki es faze-u na dukumentu? Mon, el kau ta torna na un situason nu ta leba-l internasional pamodi Ulisses Correia Silva E ta ben tirmina mo Sissoko, e ta ben tirmina ta fuji di país. Para nhos ta ben odja. Francisco Carvalho ten es puder di toma es disizon. E es disizon li ta ba tribunal, primeru bu ta bai Tribunal di Comarca, di Relativo, Supremo Tribunal di Justiça, ka Tribunal Constitucional. Un documento pa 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 Assembleia Municipal, un un municipal, un documento pa Assembleia e e Assembleia Nacional e un documento pa Presidente da República, pa Tribunal Constitucional. Kanbra ka sta en kondisons di trabadja. Ka ten trabadju. Agora go, nu ta odja go stagnason purki Francisco xa mostra Ulisses kuze ki é kapasidadi di spiritu. Bu ta projeta go bu imajen sen bu faze nada. Dentu di prublema, prublema ta kontinua ta odjadu ki Ulisses Correia Silva e guvernu di mpd ki kria tudu es asaltu, ki faze tudu es dizorden. Funsionariu ka ta trabadja, kanbra ka ta trabadja, Jardin ka ta trabadja, merkadu ka ta kumedu, ka ten bendeda produtu, sukupira fitxadu, tudu kau ti rezolvi prublema. Agora la go, tudu rabidanti ta podi ntendeu, tudu algen na merkadu ta podi ntendeu, tudu algen ki ta kunpra produtu ta podi ntendeu, tudu algen ma tudu di kanbra, tudu dukumentu di konstruson, tudu kes tudu kuza paradu. Asin, bu ta mostra puder di un prizidenti di kanbra di kapital di Kabu Verdi. RTP ta bai na bo, RTP Afrika ta bai na bo, TCV ta sta na bo, Record ta sta na bo, agora nu ta bai go, Record di Brazil ta sta ku bo. Nu ta bai go, nu ta, nu ta traze-l internasionalmenti, pamodi si ka paradu Ulisses asin, si bu ka traze situason di Kabu Verdi pa fora di país, CDAO ta bai entra. Abo dja ta ten un prublema gravi, pamodi ka ten trabadju. Kamara di Praia ka ten trabadju. Ka ten trabadju. Purke? Purke bu ten un governu ki asalta Kanbra Munisipal. Mo ku ta trabadju go, Francisco? Kel-li é un pergunta ki N ta faze, Francisco. Bu ten konfiansa na bu konputador? Bu ten konfiansa na dipartamentus di kes funsionáriu? Bu ten. Abo pode sa ti algen dentu di kanbra ki tene dukumentu, koizas fa. É un prubléma ku ta poi na bu kabésa. Nton, ten ki klarifika, ka ten trabadju na kanbra, ka ten ninhun lugar di kanbra ka ta abri. N kre odja como ta fika. Kel é un konsedju ki N ta da Francisco. Ma kel é spiritual. Si bu intende konseitu di kuzê ki N fla-u, akredita pamodi Ulisses Correia Silva ta kai antis di óra. Bu ta pripara sô PAICV, bu ta trabadja na PAICV, bu ta faze bu kanpanha duranti un xis ténpu. Purki é ka admisível, é ka admisível ki Kabu Verdi ta entra na el. CNN ta bai, Purtugal ta bai, CDAO ta bai. Francisco, bu nomi ta kóre mundu interu, bu ta bira mo bu Ibrahim Traoré. Es ka ta ba mixi ku bo, ningen, mo bu ka ta dadu tiru, pamodi dja bu dja bu dja bu kaba ku dja bu kaba ku tudu ses arma, purki dja bu poi boka na tromboni. Ora ki bu kre korda tudu vizinhu panha un kuluna, bu so bu subi vulumi, abo aparelhu ka ta konta no, é kuluna ki ta konta. Bu ta poi aparelhu ka ten kuluna sa fitxadu, ka nada, so bu subi turn on di di speaker, di, tudu algen ta korda. Nton, tudu mundu ta obiu. Agora, nu ta bai pa antis di txiga prusesu di Guiné-Bissau, Francisco Carvalho, kel-li pa povu di Kabu Verdi. Si bu ka toma kes midida li na ileison, akredita. ki ideia di Sissoko ku Ulisses ta ser inplimentadu na Kabu Verdi. Sen ileison, dja el toma kel midida la ku bo, bo na puder, abo na bu Kanbra Munisipal. Kanbra Munisipal é responsável, ken ki é responsável di Kanbra? É Prokurador-Jeral di Repúblika ou Ulisses ou Francisco Carvalho? Kenha ki votadu ki ten lijitimidadi di Kanbra Munisipal? Ningen ka pode entra na Kanbra Munisipal a non ser se un koiza stremu pa rebenta porta. Stremu ker dizer di asasinatu, koiza gravi. Agora, pa bu ba kria tudu es skanda i Ulisses sta li na Merka. I primeiro ministro sta li na Merka. Sissoko sta na Marrocos. Guiné kabesa baxu. Cabo Verde gosi li komu Kambra di Praia ki é kambra maior, nton nu ta pol kabesa baxu. É kel-li ki é disizon. Ma mi N ta kridita ki Francisco tudu kes ideia ki N sa ta da li nhos ta ba uza di melhor manera di nhos papia. Agora nu kontinua, nu kontinua li si. Nu kontinua li si N ka ta skese kel koisa di Francisco nau. Nhos para li gentis. Nhos para di. Purifica. Nu ta apela pas, serenidadi pa parti di. Francisco sa ta sa ta apela pas, serenidadi, tranquilidadi. Francisco, pas, tranquilidadi, serenidadi, kambra fitxadu. Ninhun funsionáriu ka sa ba briga la kambra. Bu ta bu ta kria instabilidadi dentu di kambra. Purki algen di kambra ka ta kunfia na konpanheru. Odja li, Francisco Carvalho. Ah, si so ki sta na Portugal, si so ki txiga Portugal, mi nka sabe, mi nka odja notísia inda. Si so ki sta na Portugal, nton sta bunitu. Ma nu dexa si so ku fala, nu foka si. Francisco, bu ta poi trabadju na kambra manhan ô tramanhan, bu ta poi prublema entri funsionáriu, purki pode sta funsionáriu infiltradu la di dentu, kuza ta birau kabesa baxu. Bu ta perdi kontrolu di kambra. Pamodi dja es meteu alguns dukumentus, alguns koizas mal fetu dentu di kanbra. Bu sa ta ba poi funsionáriu ta diskunfia di konpanheru, instabilidadi di dipartamentus dentu di kanbra. Nton, kuzê ku ta faze? Abo bu ten ki normaliza situason. Si ka normaliza, ka ten trabadju. Kel é un di kes pontu. Nu kontinua. Tudu trabadjadoris nu ta apela a konprenson di tudu munísipis di Praia i a tudu kabuverdianus nes óra stremamenti difísil en ki kusti u ki kustar di asusia a Prokuradoria-Jeral da Repúblika. Kustu ki kustar di asosia ku Prokurador-Jeral da Repúblika. Nu para riba di kel-li. Kustu ki kustar é fora di lei. Kustu ki kustar é uzu di forsa. I dja es uza-l. Pamodi ki Francisco fla kustu ki kustar i Prokurador-Jeral di Repúblika dja konsilia? Pamodi Prokurador-Jeral di Repúblika autoriza un dukumentu ki é pa serba na 90 dia pa faze invistigason na Kâmara, pa es ba faze invistigason na menus di ki 24 óra. Dukumentu sai onti, oji di palmanhan sedu es invadi Kâmara. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Kustu ki kustar, ki é di Ulisses Correia Silva i Prokurador-Jeral di Repúblika, é el ki ta sina dukumentu pa pode ten tudu kel-la. Nton, kuzê ki ta kontise? Signifika ki nu ten Prokurador-Jeral di Repúblika ta komete krimi. Agora nhos responde-m go, modi ki Prokurador-Jeral di Repúblika ta djunta djuntu ku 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 un ditadu di povu, ki é língua di povu, ki N ta da-u na obidu kustu ki kustar, bu kre ô bu ka kre. N ta toma-u bu kaza, bu kre ô bu ka kre. N ta toma-u bu mudjer, bu kre ô bu ka kre. N ta toma-u bu, bu dinheru, bu kre ô bu ka kre. N ta faze-u kel ki N kre. Siginifika kel-li ki Ulisses fla. Nton, kuzê ki Ulisses fla di kustu ki kustar, Prokurador-Jeral ten puder. Nton, Ulisses Correia Silva gósi go dja entra go dentu di Prokurador-Jeral di Repúblika, ki el ki ta nomia, ki es entra go a forsa na Kanbra Munisipal di Praia. Nton, kel union li di krimi, krimi ku puder ka pode sta djuntu na un stadu di direitu. Na stadu di direitu, kel-li, na nha opinion, N ta izijiba, N ta manda un dukumentu ki ten ki ten un enkontru parlamentar urjenti pa diskutidu sobri es kiston i dispos Tribunal Konstitusional ten ki sta notifikadu. justifikadu pa es porque Francisco faze un akuzason di kustu ki kustar ku Procurador Geral di Repúblika y ku faktus real pamo ka tinha nisisidadi di ba rebenta porta. Kela faktus dja sai y dispos ku voz di povu, ku algen di povu ta grita viva Francisco é un koiza Na dimokrasia povu sta sima di tudu. Si povu, si Francisco ta bendeba droga, ki dia ki nhos odja trafikanti ta rabentadu porta, ta, algen ta grita viva trafikanti? Algen ta vive, ta grita viva asasinu? Algen ta grita viva estrupador di kriansa? Si, si povu sta ta xinti-l, si nos tudu sta li ta faze live, tudu mundu sta dizagradu, siginifika ki Francisco tene tudu povu, tudu Kabu Verdi, tudu lei, tudu na se ladu. Purki Francisco sta na ladu di lus. Nton, kustu ki kustar, ki, ki Ulisses Correia Silva leba Francisco pa tribunal di kustu ki kustar. E, e Ulisses fla, e tudu mundu odja. E kuzê ki Ulisses faze? Es manda paga kel vídeo di kustu ki kustar. Nhos sabe ki kel vídeo kustu ki kustar pagadu? Ma grasas a Deus ki ka ten konku, ma tudu algen ta tistimunha. Tudu kuza ki sta na Facebook nhos ta tistimunha. Kuza ki parse ki es paga ta tistimunhadu. Nton ka ten kódi bai. Francisco Carvalho es sa ta es e foi asaltadu. Kanbra Munisipal foi asaltadu. Konstituison Kabuverdianu foi asaltadu. Instituison di Stadu di Kabu Verdi foi asaltadu. José Maria Neves foi asaltadu. El é xefi di Stadu, xefi di Stadu. Nton tudu kabuverdianu, kapital, tudu praensi foi asaltadu pur kauza dosiê di Praia. É moda bu bai na un sekretaria na universidadi bu asalta kel sekretaria, kel universidadi interu ta paraliza. Pamodi? Pamodi tudu dukumentu ta pasa pa sekretaria. Sekretaria di kapital é Kanbra Munisipal, é ka parlamentu, é ka prizidenti di repúblika, é ka tribunal, é ka diputadu. E sekretaria di, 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 di kapital É Kanbra Munisipal di Praia. El é ki ten tudu servisu administrativu i ezekutivu di, di, di Praia. I Isabel e, Edmar, Deus sa ta odja-u. Deus sa ta odja-u. Ok? Deus sa ta odja-u. Si bu ten bu maridu, bu ten bu fidju, bu djunta ku ideia di inimigu, el ta txiga na bu kaza, el ta txiga na bu fidju, el ta txiga. Spiritu di mal ta penetra através di manera ki abo bu sa ta bai. Si tudu mundu li dja odja-l, povu sa ta grita na rua, agó modi ki Francisco ta fitxa-s porta pa es ka entra? Gentis, nhos risponde-m, ô é un justifikason? Nton, gentis, tudu sta klaru. Agora nu kontinua li si mi, pa nu pode ben tirmina. Nu obi. Pa tenta inpõe un vontadi pulítika ao nível di munisípiu di Praia. Vontadi pulítika, é li ki sta kiston. Guvernu di mpd politikamenti frakasou. É ka Francisco ki é prublema di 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 guvernu di Kabu Verdi. Prublema di guvernu di Kabu Verdi é Ulisses Correia Silva ki é primeiro ministro. É propi guvernu ki frakasou, é ka Francisco. Francisco ka mexe na um pou, na um fiu di guvernu. Francisco ka ten asesu a governu. Francisco é un prizidenti di Kâmara. Francisco nunka ba nvadi propriedadi di governu. Nunka Francisco ba entra na asuntus di governu. Nunka Francisco labanta un prusesu kontra governu. Nunka Francisco labanta un prusesu kontra Stadu di Kabu Verdi. Francisco nunka labanta nada ki ta poi en kauza kabuverdianu. Nunka! E Francisco Carvalho dimostra ser un líder. Gentis, N ka sa ta odja ninhun pulítiku na Kabu Verdi ku kel situason la, el prizidenti di Kâmara pa kada ataki. Francisco fla pa nu bai ku pas, ku trankuilidadi, kabésa na jelu, pa nu kontrola, purki tudu ta rizolve. Un líder é kel ki sabe akarisma se povu. Por enkuantu ki nos nu sta tudu spantadu, Francisco ki é mininu di odju, ah, minininha di odju, ki é kel ki ta odja, é el ki ki é fokus, el sa ta kalma-nu. Kabu Verdi prisiza di un líder des manera. Por enkuantu ki Ulisses Correia Silva, ki é guvernu di Kabu Verdi. El e sa ta ataka povu di Kabu Verdi. Purki atakandu Kanbra Munisipal, odja kuze ki Ulisses Correia Silva faze, ki é tomar Praia kusta ki kustar, ki é tomar Kabu Verdi kusta ki kustar, Prokurador Jeral di E ataka funsionárius di Kanbra, e ataka prizidenti, e ataka veriador, e ataka funsionáriu, e ataka kes kes rabidanti, e ataka pexera, e ataka jardin, e ataka kriansa, e ataka mai, e ataka kes funsionáriu, ke ke kes pulísias di pamodi bo nen kel suguransa kes pulísias di munisipais ka ten puder pamodi abo di manera modi ki Ulisses faze, governu di mpd faze ku prokurador jeral di repúblika, el ataka kapital di Kabu Verdi. Abo logu ku ataka kapital di Kabu Verdi, bu ataka, bu sabe kuzê ku ataka? Bu ataka povu di Kabu Verdi, pamodi tudu Kabu Verdi é un só. Kabu Verdi é ka indivizível. Kanbra munisipal di, di kapital é kanbra di tudu kabuverdianu. Basta bu sta dentu di praia, bu ta pode usufrui di kel kanbra, di sirvisu di kel kanbra. Kanbra munisipal ka pode ba entra la na mai pa ba poi ordi na mai. Ma dentu di praia, é el ki ta administra. Nton, é un kanbra di tudu para todos. Nton, kuzê ki Ulisses faze? É da un golpi di Stadu a tudu kabuverdianu. Kel ki kontise na Guiné-Bissau sta previstu akontise na Kabu Verdi. N ta dexa es asuntu li go, xa N fitxa live ku kel más inpurtanti ki N tene skritu li sini, ki N skrebe dja. Xa N ben na nhos el. Ulisses Correia Silva, Guvernu di mpd, i 2026, Francisco ka pode ser matadu, Francisco ka pode ser asasinadu. Francisco ka pode ser prezu, e ka ten krimi de ser prezu. TACV houve crime e, e aeroporto de Cabo Verde houve crime. Cabo Verde Interilhas 40 milhões houve crime, está na tribunal próprio. Mercado de coco houve crime, está na tribunal próprio. Corrupção, mas está arquivado para de Landim que está acusa. Kampu di ténis tanbê sta na tribunal própi pamodi ovi krimi. Praia Lix, ki é terenu ki Ulisses Correia Silva éra prizidenti di kanbra tanbê sta na tribunal, ki nos tudu nu sabe. I tudu kel-li i más otus tanbê di venda di Dornier ka sabedu, di 15 milhons ô 20 milhons ô 22 milhons, pô ningen ka sabe presu di avion kabu di kel avion King Air 360 ki bu kunpra na New Hampshire ki nu ka sabe presu, pamodi bu ka fla-nu nunka presu. Ningen na Kabu Verdi ka sabe, ka odja resibu di kel avion kantu ki bendedu. Ka sabedu, pamodi primeru es flaba era 9.7 milhon, dispôs es fla 12 milhon, dispôs es ba 15 milhon, dispôs es ba 20 milhon y na parlamentu fladu 22 milhon. Tudu algen odja. Nton nu ka pode ten un avion ku más di 5 presu. Y tanben guvernu di mpd fla Olavo Correia ki ki na períodu di 3 mês y kantu na kel kuza di viajen ki foi E fla 210 mil pasajeru transportadu pa EasyJet. EasyJet fla e mintira, foi 77 mil e pasajeru transportadu. Odja, di 77 mil pa 210 mil, gentis, é, é 3 bes más. Bu ta panha 7, bu ta multiplika pa 3, e ta dau 21. Nton, Olavo Correia minti povu di Kabu Verdi. I kel dukumentu sta na Facebook, tudu algen sa ta odja-l. Nton, kuzê ki sa ta kontise nes mumentu li, i Francisco Carvalho, kel tudu prusesu ki sa ta kria, ó Francisco, é, é, é manera di es difende di tribunal na 2000, a partir di 2026. Nton, tudu kel-li ta hit, e ta kese Francisco, e ta da Francisco inda más puder di na a partir di 2026, komu es leba-u tribunal, es invadiu kanbra, es rebenta-u porta, es kria-u tudu kes prubléma ki es faze-u, aí es gosi ten krimi. Pamodi inkéritu di kada un negosiason di mpd é tudu ku korupson. Nton, Francisco Carvalho 2026 é ten ki ben pega tudu kes inkéritu. Ma bo, Ulisses gosta, el ki sta xintadu na puder, ka sin? Ulisses, óra ku sai di puder, bo go ki ta tribunal, pamodi el ki ta poi Procurador Geral da República, pamodi nu ka sa separa, nu oia Yuka na live fla Francisco foi sen separa e tribunal di governo. Não, na primeiro ano ka ten separado. Primeiro ano Francisco ta poi di sel, ta busca, ta busca nhos moco. Moco ta buscado na casa. Nhos ten ki ben presta conta di tudo kuza. Olavo, Ulisses, Dico e Abrão, tudo nhos, Abrão Vicente, nhos moco, nhos ta ben moco, ma Tudu tintin pa tintin. Prokurador-Jeral di di 2026 ten ki ben traze mo. Landim, Landim, abo é primeru Prokurador-Jeral da Repúblika ki ta lebadu pa tribunal. Akredita kuzê ki N sa ta fla-u. Ma, bu ten ki ba fazedu inkéritu sobri bu tribunal pamodi bu tribunal la ten un monti Paulo Rocha, ki morti di Zezito dentu di oru. Gentis, Kabu Verdi, nhos obi li, u ki Francisco tene Ora ki e ganha na mon, ki xinta na puder, kel guvernu li, mpd, kre nhos ta mon, mi N ka se na undi nhos ta para. Pamodi kuze ki mpd faze povu di Kabu Verdi, nunka foi fetu nen pa purtuges, nen pa ninhun rasa. Pamodi Kabu Verdi sta na txon, sta na krizi. Ma é ka un krizi normal nau, é ka krizi ekonómiku nau. É un krizi total, en tudu sentidu. Nen agua, nen lus, N ka meste bai na otu kuza. Nton, kuzê ki ta kontese? Nu krê fla li sin li, ki é pa live fitxa, nu ta pidi pa PAICV poi Francisco un guarda-kosta ô dos suguransa. Francisco precisa di dos suguransa urgente. Kel mi ki sa pidi mai i pai di Francisco. N sa pidi mai i pai di Francisco, mudjer di Francisco i fidjus di Francisco. Francisco precisa di suguransa. Francisco ka pode anda di taxi mas, Francisco ka pode anda di autocar mas, Francisco ka pode toma buleia mas, Francisco ka pode sa ta anda el so mas pé na txon. Francisco ten ki ten suguransa. Nhos repara nhos é omi mas prokuradu di Cabo Verde. Francisco Carvalho dja rabida panela di políticos di Cabo Verde. Tudo sistema kre odja Francisco ou na tribunal preso ou baxu txon. Pamodi sistema interu ta kai. Si sistema ta kai, nton Francisco ten ki podu un guarda-kosta o suguransa urjenti, ka un nau. Francisco, dizimola ki N ta pidi-u antis di es mata-u. Kel-li gomi ka sa ta pidi Francisco. Francisco, antis di es mata-u, mi N sa ta fla-u pamodi N xinti-l. Francisco, si bu ka obi ku mi, presu ta ser karu. Francisco, N ta pidi-u dizimola, si bu ka obi ku mi, presu ta ser karu. Es ta mata-u. Si Francisco ka obi ku voz di povu, bu ta matadu. Akredita. Odite, xa-m papia ku bu mudjer, nen ka bo. Odite, si Francisco, si nhos ka poi Francisco un suguransa, Francisco ta matadu. E ta matadu rápidu. I si e matadu, tudu kes kriminozu, es ta fika na puder. Ago ke morti go di PAICV i Janira, nhos moku ta bai. Purki nes mumentu, na un povu, kuandu bu ten un lider, ta salvaguardadu rei, lider. Lider ka pudi more. Si matadu lider, nason interu ta bai. E u ki kontise ku Amílcar Cabral. Nhos ka oia Guiné ku Kabu Verdi, mo ki fika? Imajina si Cabral kontinua vivi dipôs di indipendênsia. Nhos imajina? Nhantis, si Cabral kontinua vivi dipôs di indipendênsia, Kabu Verdi ka sta si. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Pô, ka vale a pena el luta la matu pa ben roba povu. Pulítiku sta tudu na kadia. Kes bandidus li, kes ladron li, kes ladron li ka ta tinha, ka ta sta na pulítika. Nton, si, si ka guardadu Francisco, Si ka protejedu Francisco, Cabo Verde sta na mon di Francisco. É único líder, líder ta protejedu. Ago ki líder ki ka ta podu seguransa? Nhos responde-m. Trafikanti ta podu seguransa? Hã? Políticos dentro di parlamento, ministros ku seguransa, tudo ku seguransa, polícia ku seguransa, tudo isso ku seguransa. Agora Francisco, homem mais líder di povo di Cabo Verde sem seguransa. N ta pidi Janir Ofe Lamar, N ta pidi Calikas, N ta pidi Carla Lima, N ta pidi PAICV inteiro, N ta pidi Clóvis, N ta pidi tudo kes líderes di PAICV. Francisco seguransa hoje. Hoje, em vez de assim que Francisco termina aquele live, ke faze, ki ta anunsia kel reel. Kel filmajen pamodi si es rabenta-u porta di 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 kanbra munisipal pamodi é kapaz di es mata-u. Agora xa-m da nhos un notísia ki N fladu há muitu ténpu pa N ka fla. Nhos sabe ki na kaza di Francisco, na undi ki se mai ku se pai ta mora, dja es kustuma ba mexe na porta? Nhos sabe kel-li? Kel informason gomi é ka gosi nau, antis. Ba mexedu na porta di kazas di pais di Francisco. Lebadu kar di letra pa ba korta luz na kaza di presidenti di, di, di kapital. Gente, nhos odja un situason. Francisco pôs na rua, pa sai, pa sai, pa sai. Gente, Francisco ta mora la Vila Nova. Francisco ta anda pé na txon. Francisco ta matadu ou ka ta matadu? N kre faze nhos es pergunta li. Francisco, bo bu ka ten noson di kuze ku sta nel. Trafikanti di droga ta manda mata tudu kel otu ladu di trafikanti di droga. Kel-li é pior di ki trafikanti di droga. Sistema di Cabo Verde é pior. Não sei pamodi ki é pior, pamodi la ki sta governantes. Governo di Cabo Verde é ka um governo pa povo, é ka um governo pa segurança, é um governo ki da povo miséria. É um governo ki leba ele AstraZeneca. Francisco, põe kel-li na bu cabeça. A mim sa flau ki bu vida sta na risco di bu matadu. AstraZeneca, bu sabe kantu algen ki AstraZeneca dja mata i kantu ki sta ben mata? Poi kel-li na bu kabésa. Tudu dia sa ta móre algen di AVC, sa da ataki ku prublémas. I kel, kel medikamentu ki foi dadu, ki AstraZeneca, e foi suspendidu na Oxford. E sta internet interu. Tudu algen ten konhisimentu di ifeitu kolaterais ki kel AstraZeneca ta mata. E ten gravis konsikuensia. I dja nu odja-l, nha mai móre di AstraZeneca. Pamodi N fla-l pa ka toma. Agora, Francisco, imajina, i governu di Cabo Verde leba kela pa Cabo Verde. Imajina agora bo, un algen, un algen, un algen ku puder, mas abo é un algen. Un algen, abo é un algen, Francisco. Abo é un algen. Kantu algen ki sta móre. Abo poi, abo é un algen. Bu atxa ki bu ka ta ser iliminadu? Pur isu ki N ta pidi pa Francisco pa dadu suguransa pa proteson di nos lider. Tudu algen ki sta li na live, da un dedu pa altura. Dexa di fala sin palavra ten puder. Ó, Clarice Varela, é, é Clarice, dja nhos odja, nhos odja un koisa li. Nhos odja un koisa li, nhos odja un koisa li. Nhos odja, nhos odja mentalidadi di Clarice. Alex, dexa di papia sin bo palavra ten puder. Abo ti no ku é puder na Cabo Verde? Abo ki é Renato Cardoso? Abo bu ku é Vieira Lopes? Abo bu ku odja Beto? Abo, abo, abo ki bu sta na lua? Abo ki é Amílcar Cabral? Ó Clarice, ele, Clarice, dizimola, dizimola ki N ta pidi-u, N sai pa bo IPICV, dizimola ki N ta pidi-u, txora pa pode Francisco seguransa pamodi abo ka sta bon, bu ka sta bon di kabesa nau. Pamodi dispos pa bu ben txora, dispos pa bu ben da ataki, é kela ki sta ben kontise. Si ka podu seguransa na Francisco, E ta ser atentadu rápidu. Sima li N sa ta papia, si es sta preparadu pa es ba mata-l, abo ki es ta faze-l rápidu. Pamodi Francisco é ka bo. Abo ka meste matadu. Abo meste matadu? Abo pa ki es meste-u? Abo es meste-u pa kuzê? Abo sa ta konpara pamodi Deus ka, li, li é ka Deus. Deus ta da-l guarda-kosta. Guarda-kosta é pa poi. Pur isu ki ten suguransa. Suguransa é pa uzadu. Pamodi ki ten suguransa? Gentis, nhos obi li. Li é ka palavra. Nha palavra ten puder pamodi dja N odja verdadi. Ora ki bu odja verdadi, Francisco, bu ka ten noson di kuzê ki N fla-u. Kel-li ki N sta papia pa Francisco. Bu ka ten noson di kuzê ki N sta fla-u li. Bu ka ten noson, Francisco. Bu ka ten noson des puder li. Si bu ka poi suguransa, nu ta odja-u finadu. Akredita kuzê ki N sta fla-u. Purki situason é krítiku, kel di Kabu Verdi la. Purki es sa. ta ben kontise si ka podu siguransa. I ku siguransa es pode faze ti tentativa ku siguransa. Purki bo bu tene un nason na mon, bu tene sistema di Kabu Verdi na mon. Bu sabe kuzê ki sistema di un país? Imajina si na Mérka bu tene sistema di Mérka ô di Fransa ô di Inglatéra, di un kalker país, bu tene sistema di Mérka ô di Inglatéra na mon pa bu da na txon, imajina kuzê ki ta kontise ku bo. Imajina, imajina. Abo sa pensa ki Kabu Verdi, eli, ninhun stadu, xa N dexa kili ben klaru pa algen di pode ntende, ninhun stadu é midjor di ki otu stadu. Kada stadu é un stadu. Kada stadu é rekonhisidu na Nasons Unidas. Kel stadu rekonhisidu na Nasons Unidas é soberanu. Tudu stadu é soberanu. Ka ten stadu pikinoti ô stadu grandi. É soberanu. Mérka ka pode entra Kabu Verdi, Kabu Verdi ka pode entra Mérka, Inglatéra ka pode entra Fransa, Fransa ka pode entra Olanda, ninhun país na mundu ka pode invadi otu país. É kóntra lei internasional. Nton, tudu sistéma di un stadu é sistéma di kel stadu. I tudu stadu é un stadu, ten omésmu karakterístika. É dibaixu di se própi konstituison. É, é autónomu. é soberanu i gosi di kuazi tudu é dimokrátiku. Nton, si Francisco ki tene pulítikus na mon, ki tene tudu kel sistema pa ronba, se ka kuidadu del, Francisco odju di ágia, tudu sta na Francisco. Pamodi ki ka ba nvadidu Kanbra di Maio? Pamodi ki ka ba nvadidu Kanbra São Vicente, ki é xeiu di korupson? Pamodi ki ka ba nvadidu Kanbra di São Vicente ki é un kanbra di bandidu, di ladron i tudu más? Nhos responde-m. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Ken ki ka odja live na inísiu, ba reno, ba rekapitula live, bu odja live. We, I'm talking about human right. I'm talking about my people. I'm talking about my country. It's not violence. I'm not talking about violence. Because I know what's gonna happen. They try to switch what I'm talking about. I'm talking about protection. I'm talking about change. I'm talking about future. I'm talking about education, security, transparency. I'm talking about the truth. I'm not talking about the people against to the people. I'm not talking about people to kill each other. No, is no. I'm, I have to be very clear because in United States of America is a free speech and I never talk about violence. I never I never support violence. I never, never intimidate people. Never. I'm talking the truth for my country. I respect everyone, but we cannot support the situation for our country anymore. The corruption, it's very, very dangerous country right now. I'm gonna say God bless United States of America. I support United States of America. I am in this country. This country make me to see, to make me to building myself. This country is the best country in the world. I support United States of America. God bless America. God bless America. God bless America. God bless America. Because what's gonna happening? I see what's gonna happening soon. It's gonna happening soon. I see what's going on. They try to switch to bring me to the situation that I'm then I didn't talking about. Doesn't mean what I'm talking about. They try to to switch, switch the message, to put in another way, then to show I'm talking for American people. They try to show then I'm violence. No, I'm not violence. I'm not talking about violence. I'm talking about my people. I'm talking about my country. I'm talking about education, healthcare, transportation, all the thing. Then is a corruption system in my country. This is why I'm talking about. Ok? É kel-li ki N sa ta pâpia. N sa ta pâpia sobri situason di nha país. And I, I defend human right. Doesn't matter where you come from. Because in United States, they teach me that. Human right. This is the powerful country. True country. I love United States of America. You know? Nton, djentis, N ta para li, N kre fla kada un di nhos li si mi é muitu inpurtanti. Kabu Verdi ka pode fika na mon di kes pesoas la. Kabu Verdi ka pode fika na mon di un guvernu ki ta poi un Prokurador Jeral di Repúblika ba rebenta porta di Kanbra Munisipal di kapital pa nvadi. Kel-la é inaseitável. Nu ka pode dexa kel-li kontise otru bês, pamodi Francisco debe suspende Kanbra ti últimu limiti. Ka ten trabadju manhan, di li ti Natal, Kanbra un bês. Si é mi, kel-li N ta fla, si é mi, N ta mostra-u lix puder di un prizidenti di Kanbra. I PAICV, nes mumentu li, ten ki djunta tudu pa luta purki más pa frenti koiza é pior. Purki nu sta na dizembru, 2000 e janeru di 2000, fevreiru, marsu, ki é époka di kela, kuza ta ben di otu manera. Purki Kabu Verdi é di nos tudu. Deus faze-nu nase na Kabu Verdi, nos nu ten ki difende nos téra. I nos téra é pa nos povu i nos téra é di nos povu, é ka di Ulisses Correia Silva. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. I love you so much. Francisco Carvalho, tudu algen da un dedu pa altura pa suporta Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura pa suporta nos lider. Pa tudu algen da dedu pa altura pa suporta nos lider Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura pa suporta Francisco Carvalho. Pa tudu algen da un dedu pa altura pa suporta Francisco Carvalho. Nhos spera di tanben da nha dedu pa altura. Pa tudu nos, en spiritu. Em spiritu, gente. Tudu mundu, nu, nu intxil, pa kel-li ta transmiti energia pozitiva, energia. Ta, kel-li é koisa muitu inpurtanti. Tudu mundu, tudu mundu pa konpartilha i pa tudu mundu da un dedu pa altura Francisco Carvalho, pa libra Francisco Carvalho di mon di kes disgrasiadus di país, di kel sistema koruptu, di un sistema ki ta mata povu di Kabu Verdi, un sistema ki ka da-nu saúdi, ka da-nu barku, ka da-nu idukason, ka da-nu trabadju, ka da-nu agu, ka da-nu lus, ka da-nu nada. Un sistema ki na undi pulítiku ta entra ta sai riku. I I'm so grateful they suspend Cape Verde na i Millennium Challenge Account. I support United States of America to do that. Cape Verde doesn't, doesn't need to be there. Ulisses doesn't need it, politics doesn't need, they, they don't need this chance to be there. Então, um boa noite. Love you guys. Cabo Verde acima de tudo. Viva Cabo Verde, viva América, viva tudo povo, viva tudo coitado, viva tudo doutor, viva tudo médico, viva tudo trabalhador, viva tudo piloto, viva tudo alguém de todo mundo. Viva a vida, viva Deus. God bless America, God bless the world, God bless Cape Verde. Deus abensua tudu povu di tudu mundu, purki nos nu ta luta pa human right, pa direitus umanu, pa tudu povu ten direitu di ten agua, di ten kumida, di ten idukason, di ten saúdi, tudu povu, all the people have a human right to have a food, water, electricity, transportation, education, health care, everything. Human right, freedom, free Cape Verde, freedom Cabo Verde, Cabo Verde livre, Cabo Verde livre. Love you guys. Tchau, tchau. Deus ku nos.